Ugiye he? Chérie, none ico njejwe ntacuzi? Ugiye gutunganya ingo z'abandi n'iziwe zakunaniye? Ushatse kuvuga iki ngo je gwananiye? Mbega aya matariki we ntuyabona? Ubona ageze he? Matariki yiki? Abagore bagenzanje ubu abagabo babo barabagura ibitenge vya Rowimasi, ariko wewe uracyari aho nyene wasamye utaragurira igitenge ca Rowimasi. Uzobona nzogenda nambaye iki? Kandi uyu mwaka sha nta gashusho je nkeneye kwambara. Uzongurira amarewa nk'abandi bagore, mbegwe nk'abandi. Misi yose ungurira agashwashwa, ntako nkeneye ubu. Ubu ntumva nangaho utanguriye igitenge. Kandi byakomeye. Byakomeye rimwe rimwe. None ibi bintu mwebwe mwe, none twebwe ata munsi mukuru mwiza. Tugeza kugenda ku mutware adutunganiriza ukungene. None abona bagore. Unyamiza mu bukanzu, unyamiza mu bujipo, ejo ariro w'imari. Bivuga. Ibi navyo ni Ni ingorane mutware. Ndabira je ngaha kuva mu gatondo sindaronka amahoro yase no guteka ngo ngaburire, ngo nimpaka ngo igitenge ca Rowimasi, nawe uca umbarira. None ibi bintu none bihaye ni biki? Aha nzanye sambamba. Aha urakigura. Ntituranaheza rega, ntituranaheza. Ngo je ngo dutunganirize. None None Si nimwicare. vyajejwe. Nimwicare. Si vyajejwe gutunganiriza abantu. Ndabe ingene Reka utunganiriza sha, abandi Jesse, nubwo waba utararutunganya. Mujya ko ndugitwara. Ngaraze no Utwara hanze, ntutwara ngaha mu nzu Mutware. wawe. Ibyo butwara ubisiga hanze. Jewe nkeneye igikwembe ca Rowimasi. Nta n'umunsi iyo aguriye igikwembe andanira agashwashwa, je andanira agashwashwa. None ijya gaswaswa, nimba ari gaswaswa ntuba wambaye. Simba nambaye, simba nambaye rero, simba nambaye. Jewe nkeneye super, atari super marewa. Shima rero vyanakaze. Super match. Yego kweli. Super. Ivyo bintu ntabwo byanditse mu mategeko mwe. Super. Ayo mategeko avuga ko ari ngombwa tugura amasupere n'amarewa n'amategeko. Nyamushaka ko duteka bishe, mana yanje, genda ugurire igitenge. Madame, ibintu biri mw'ihohoterwa ko badahohotera abagabo. Kare je ngaha yambwiye Ibintu vyo kuvyuka yambwiye mudufata ku mashati. Yambwiye ngo guhera ngo saa 6 y'ijoro ngo ntegerezwa kuzoba ndi muhira, ngo saa 6, ngo urana ngo hajya umunsi utanga urugo ngo nzoba ndi muhira. Uri kuroza ivyombo uteka ngaha nzosanga vyahiye n'umwana wamwogeze suma yaryamye. Iri si ihohoterwa? Umva rero, ushima vyanakaze, ejo siro w'imarse uzovyuka ukora akazi kose ko mu nzu. Ehe, jewe nicaye meze uku, nicaye kuri mwe ya ntebe ndende hajya mu nzu, nageretse ukuguru ku kundi nka bene uku, niko nzoba nicaye, uranyumva? Jewe? Uteke. Ngo ntunze sha. Unzanire ku meza, ushire ku meza ati madamu Yego, mugabo nahishije. we. Yego. Uranyumva? Mhm. Aho onya n'ibyo kunywa sindinde ndavuga byose ko bizoba biri ngaho onya. Ndakumva. Kuko ni umunsi w'iwacu, iminsi twarushe ducumukura tubakorera twebwe abagore. Ubu rero urya munsi niyo mpamvu na leta yawushinze iravuga Madame, ati ntaguciriyemo. niro w'imarase. Ntaguciriyemo, ntumubwire koza ivyombo gusa ngo guteka n'abana amesurire yoze aze kubaryamika mu gitanda. Apana ngo ivyo vyo kugirane no ku mugonga muheke ujya mu bebe ntuze ndibaza tuzogera tujanye. Madame, we ntibakuroze. Urabona. Ivyo witonde. Nta bana tuzikurikiza. None mutware. Yewe n'umutware. Ash. Sibyo, nimba uri umugore wanje ntanakumenyera jewe, ushaka je nzoza koza ivyombo. Mutware. Nicare ku ntebe. Sawa mutware, jewe ivyo bintu nje sinabihaririye, sivyo? We inshingano tuba dufise ntuzizi, kurondera amahera ya ration, kugira gute, ibyo mu rugo byose biba biri ku mutwe wacu. Si umunsi wabo, ntibavuze ko tuzicara muhira. Natwe tuzovuga ko ibyo dukeneye guteka, ibyo dukeneye byose, hama batuzanire. Si umunsi wabo. Ahubwo rero basi tuje mu kanama k'abagabo. Ye. Tuje mu Mabagabo ya. k'abagabo, hama. Mbiriza rero twumvikane, mbiriza twumvikane. Mushinga ntahe wanje, wenda kubaka kandi ndagukunda, mugabo aho ntitwokumvikana. Mbega mwebwe imyaka mumaze mwitwa abagabo muharurwa mu gitigiri, twe tudaharurwa, si myinshi? Imyaka ibihumbi n'ibihumbi, twebwe umunsi umwe, umwaka rimwe, umunsi umwe niwo tuzabananira kwihanganira. Twe minsi yose turiko turakoropa, twoza ivyombo, tubamesurira, tuguma tutuvyara. Wowe ushaka kuba umugabo cyangwa ushaka kuguma uri umugore? Dushaka kurya mu bumwe natwe, agateka twahawe tugahabwe. Ibyo byanze. Okay, umva rero, sawa, biroroshe. Mutware. Sivyo? Ryerekana Rero kwereka. ntibavuga ko ari umunsi mukuru wanyu? Ni umunsi uyu Umunsi umwe. mukuru wanyu ni twebwe tubasohokana canke ni mwebwe mudusohokana, sibyo? Mukaturyohereza ko muvuga ati. Ni umunsi mukuru wacu. None twebwe bitupanga mu gute? Wowe urangurira impuzu, sivyo? Nkaberwa. Wowe urantera iteka nk'umugore wawe, ukavuga ati: "Mugore wanje mwiza, genda ku munsi mukuru wanyu waberewe." None se ngena na gashosho n'ibintu by'umwe mwaka waheze, oya, kure ya. Mutware. Vyumvikana. Mutware, je ndabona sinoguma ngaha, kuko kuva mu gatondo je numva n'ubwonko bwarushe. Buraruha. Jewe ubu nyene tugira tuve ngaha tugende kw'isoko, ndamugurira ico gitenge ashaka. Inyuma y'ico gitenge ukumva namukubise amakofi, je ntimuzoze kumbaza ntiyasavye igitenge gusa. Ah, Umva ndakubwira, je simba ngahumviriza igikombe ehe. Umva ndakubwire, nta muntu n'umutware agenda avyumvise. Banza urindire mutware, je turagiye agura ico gikwembe, ampe n'amahera yo gusonesha. Urumva ejo kwanza kubera ivyo, oya, ndanabihinduye byose. Ejo nta guteka, tuzogenda ku gisiniya. Nande? Ni wowe nyine uzontwara ku gisiniya. Ntuzontwara. Iki? Wagiye. Umva, uzontwara ku gisiniya mu Buterere, ungurire ca gisiniya kingana ukunya n'amambona abandi Kandi b'abaserere. hariko inyama nyinshi Akasaki. kajya hantu. Umviriza, inyuma y'uwo munsi Kuva aho iteke kurara twaririye ubusa asha ukwezi kose. Kuva aho twaririye inyama, kuva aho twaririye indya zo mu nkono. Rero nawe ndakugaruke. Ehe. Ayo mategeko cyangwa kuzana, jewe ntayo narimenyereye, sibyo? Jewe ngomba nkore ibyo ushaka, mugabo inyuma y'ibi uzobyicutsa. Ngo nzorara inzara ukwezi kose? Uwo munsi umwe mufise, Wegenda. umunsi wanyu muca mushaka kudufata nabi, mukadukandamiza, mudufata ko Mutware mwishaka. wanje, wegenda ungurire ico gitenge, kandi wibuke gutaha Emwe, kare. wewe ivyo ushaka Ukizane ngende ndabikora. kugisonera, cama jewe ejo nzogende naberewe. Nta ngorane, nyakubahwa. Reka mbashaka ntibagucishe mwijisho. Ibyo birakuraba, mugabo inyuma y'ibi uzobibona. Ewe, genda gusa ubinzanire, hama kurya munsi nawe uribuka ko uzokoza ivyombo. Mbe warugiye? Uriko uraja? Uriko uja utogeza ivyombo? Nishire nyene wa. Inzu wayikorofye, abana aho uvuga ko ugira ugende, abana wabateguye? Mbega uno munsi wibagiye ko ari umunsi mukuru w'abakenyezi? Jewe ngende nawe uca ugenda, inzu isigara nande? Abana baze gutegurwa n'abandi, aza kugaburirwa n'abandi? Nishire nyene wabikomeje. Hehe, rega bwa bundi nyene yo mviriza mutware wanje, ntushavuze, ntushake ko nkara. Uno munsi n'umunsi mukuru wacu, n'umwe uba mu mwaka rimwe. Unyihanganire, mana yanje, unyihanganire. Mfashe nabi. Genda, ndakubona uriko uroza bijya vyombo. Ngende mbona uriko uroza ivyombo. Ah, ah, ah. Nza kusanga ninjya musorori nyamba nza kuba afise inzara, ndaza kurya ntariye naho. Abana bazibiga iry'umushushu. Umviriza rero, je ngire ngende nze kwihenda, ngaruke sanga byose utabiteguye, bitari ku murongo. Ntabyo noza. Sawa. Nanjye ndakaraba. Umviriza, mushingantahe wanje, ushaka ko tuvugana ukuri, n'umusi n'umusi wacu. Reka ngende nezerewe, gende gusohoka n'abandi bagore, tunezere, twitambire. Hama ibindi navyo, uno munsi ni wewe ku gatwe kiwawe. Inze kwihenda sange abana batogeje, ibintu byose bidatunganije. Ndagiye, urambona he. Hamwe ubuzima abagabo bose babayeho, babubayemo gutyo nyine.